ganhei mais 20 pontos. Aí ele falou, vem pra mim. Aí eu cheguei lá, eu comecei a olhar nas farmácias e falou, já viram free shop? Free shop não vende continente, cara. Ele veio sim, eu falei, tá bom, gente. Eu cheguei lá, tem continente? Não. Vai lá, olha aqui. Já tem outros lugares na frente. Hola! I tak zaczynam swoją pierwszą wycieczkę w okolicach wulkanu Arenal. Słabo go widać, a praktycznie w ogóle, dlatego że jest pora deszczowa. Może mi się uda złapać jakieś okienko pogodowe, bo to jest naprawdę spektakularny wulkan o wspaniałym takim kształcie stożka. Pierwsza wycieczka to wycieczka do Fortuna Waterfall. To jest wodospad, który wypływa z nieczynnego już wulkanu Hato, z krateru, który jest wypełniony piękną zieloną wodą. Szlak tam jest zamknięty, może uda mi się tam pójść na trekking. Tego nie zakładam, bo to jest bardzo trudny trekking, jeden z trudniejszych w Kostaryce. No to co, idziemy do La Fortuna Waterfall. Jest to jedna właściwie z 3 wycieczek, które tutaj na miejscu zrobię. To taki właściwie początek dżungli, którą tutaj zobaczycie, tego lasu deszczowego, to się nazywa rainforest po angielsku. Pogoda w porę deszczową jest, jak widać, tak, ciągle mrzy i pada. Niebo jest zachmurzone, aczkolwiek zdarza się ładna pogoda, głównie rano. Natomiast jest bardzo wilgotno i bardzo parno. Ta wilgotność powoduje, że po przejściu nawet, nie wiem, 4-5 km po prostu z człowieka płynie, a trzeba mieć na sobie taki strój przeciwdeszczowy, bo można jak gdyby zamoknąć. Mam nadzieję, że jesteście ze mną. No, idziemy zobaczyć, jak wygląda La Fortuna Waterfall. Wstęp tutaj kosztuje prawie 10 000 colons, czyli $15 standard, jak na Kostarykę, bardzo drogo. No ale cóż, dla lokalców jest cena 15 razy niższa. Nic nowego, nie tylko ten kraj tak postępuje.
tempo odcinka 21 minut na kilometr. Jestem na tak zwanym punkcie widokowym z hiszpańskiego Mirador, a za mną La Fortuna Waterfall, około 200 stóp wysokości, czyli 70 metrów. Przepiękny wodospad wypływający z nieczynnego, z krateru nieczynnego wulkanu Hato. Przepiękny widok. Tak patrzę, że to taka wycieczka typowo turystyczna. Wszystko jest bardzo ładnie oznaczone. Schodzi się takimi właśnie schodkami, więc tutaj, żeby tak powiedzieć, większych wyzwań nie będzie, ale już po tym punkcie widokowym Mirador widzę, że będą przepiękne widoki, więc podziwiajcie je. A tak jak ja to podziwiam, moje oczy do końca życia będą pamiętały to świetne miejsce. Na pewno, jak jedno z wielu, które odwiedziłem.
Znowu zaczęło padać. Można się do tego przyzwyczaić. Podsumowując tą taką 4-godzinną wycieczkę do La Fortuna Waterfall, naprawdę warto. Nawet wydać te $15. Nie bierzcie tu taksówki. Naprawdę to jest jakaś czysta przesada, żeby taksówka kosztowała $20 w jedną stronę. To jest totalne nieporozumienie. Jak wiele rzeczy w La Fortuna. To po prostu jest niesamowite zdzierstwo z turystów. Co zrobić, tak? Przyroda jest po prostu świetna. Pójdźcie sobie na piechotę, mapkę zamieszczam na swoim Facebooku, wrzucę także do tej prezentacji tego krótkiego filmiku. Do zobaczenia jutro.